Good morning, mayam. Ngasi December ki tang ama 2025 The Hindu newspaper analyze tawrasi ngasi gi parakadaba article mayam sidi ahanbada election commission na special intensive revision ki deadline do December ki tang 18 do oikhre December ki tang 6 to erambane ado belo singi distress se uraba matungda habidi mogi awaba mayam se uraba matungda deadline se khara sangdohankhre अनीसुबसिना नेतन्याहू ना पार्डन माबु ngakpiu haina submit tawkre magi mathakta corruption gi case mayam ama lakpado Israel gi president da ngakpiu haina haijakre kari case no adusu yengsi and next article sina AIDS and TB fight AIDS naba TB naba Tamil Nadu na khwaidigi hena aidi mamang thare habane bako phahanbada Tamil Nadu so the way again adi mayam sigi masing liktha hanbase sida Tamil Nadu na khwaidigi ihan hale mogi technique mogi policy se sin ifa phare hena dumaina hai and next ina Pakistan na United Nation ki warning ama reject tarami Pakistan da hoji 27th amendment bill ama constitutional changes ama tawe adugi matang dani and aroiba article sina Bangladesh ki ex prime minister Hasina da order pirakre tu mana order pi bani han hai hana 2009 da killings mi mayam ama sigi bado ado commission hoji leiriba tribunal commission sina Bangladesh ki ex prime minister Hasina sina 2019 da sigi ba mayam do mana order to bani hana dumaina fesla tagreba karamba matangino adu su yengasi atudi haurasi aduga hairiba article mayam se mayam na paninba tarasu makha da piriba telegram channel digital learning access da phangani lere channel asigi link mayam description da hapcharake haurasi dudi Election Commission extend special intensive revision deadline to December 11 amid BLO distress. So Election Commission of India na special intensive revision se voter list mayam ama update tawbuduni special intensive revision se adubu sai BLO sing se asisi na under pressure face tawraba dar BLO se yam daba adugi matungda moina tawrakadaba thabak se digitalize ayamana tawreba computer da hapchanba to aduduna matamda loisan mangam daba haitare moina piriba December 6 da mogi deadline se piba December 6 da piba se ngamaro hena mayam hairakpadagi December 11 da magi deadline se mu pigre ko December 11 fawgi manung digitalize tawna mayam se form singo mention na bagi damakta BLO singna matam du hena hamba ado SIR haiba taraga de koina mamang do explain tawjakre dum haipet dum haijaramge special intensive revision hai taraga di anoba voter add tawba or aduga leikidaba or natragana shift tawkiba mayam ammogi mingse remove tawba aduga aranba voter list aranba ming mayam amma address mayam age mayam se se correction tawba or voter list se update tawbado kanagumba mi chahi 19 suba recently 19 suba yaraga de adu voter list happa khotpa adu mayam do gineba sine aduna BLO hozik deadline se kari maram gi no hai taragadi BLO singi work to yam henjalakpa aduga magi pressure do ne henjalakpa na digitalize ki pressure hai tare haidi just form khatang melaga adum tokpo orati adu phaba adu sunate sagi complete digitalize to na magi damaktani ba and next ina magi political parties mayam amadagi complaint cho mayam lakpa especially West Bengal gi CC am important no SIR se maram gi 2026 da sigi SIR se season ra matung da sida update tawriba voter list season ra matung da moi gi election tawrak tuine ba adu dune moi gi amna pressure do moi tan hen gani ba kana awan apale hoba atai gi di aidi update tawra matung da su ko ne yaram jaraga mathang chahi da mung sin ba khotpa adu mas mem na yai dana ko haidi correction tawba marakta adu taraga adu duna khara phare aduga West Bengal gi di moi gi vote amu yausalakpane adu dana pressure do moi dan hen yami ba duna especially political parties sing dagi complaint mayam ama lakpa haitare aduga sina mayam sina ne sagi within 1 more week amaga pirize so sini atai sida kaimte important oi bayaude mayam na BLO kanano BLO karino hai taraga di mas sida BLO hai taraga di government or na tragna semi government officials ngaktane kanane appoint tawduino election commission of India ne appoint tawduine primary role se kaino they serve as a link between voters and the election machinery amadi voters ki marakta link ha pa hai tar haidi ming gumba change tawba update tawba du mayam da ko election gi damak tani dana ko aduna election se asisida
sai link taw halini ba ko ye voter sing si bodo mo gi role mi appoint sina BLO se are usually drawn from local institution ko local gi mi oina local gi school da gi adugumba oi hale government offices and other public sector organization da like government gi oina thabak suri ba mayam do adugi oina hale ba ayamana teachers anganwadi workers panchayat secretary village level workers electricity bill readers si mayam se BLO oina select toiba ado BLO se full time electoral officers kina te moi se kharani gi election matam da or sigumba activity matam se moi se khalle mayam se pabe agani moi ge roles and duties mayam se ai yamna ti explain taw jaroige aduga hojik kani SIR sigi phase ahan baloikre phase ahan bar se karam ba state tawkre Bihar tawgre aduga hojik phase ani shu bane bata phase ani shu basina Andaman and Nicobar Lakshadweep Chhattisgarh, Goa, Gujarat, Kerala, Madhya Pradesh, Puducherry, Rajasthan, Tamil Nadu, Uttar Pradesh, West Bengal se mayam se tawi adu 2026 ta election tawrakadawri hari ba state sing sina Tamil Nadu ne Puducherry ne Kerala ne West Bengal ne si mari se 2025 26 da election tawraktoine ba adu dunane aduga Assam gi oina di election Assam gi oina di sigi se SIR yaw dabra hai tar Assam gi oina yaw roi moi gi di already NRC ke kachu tawgre aduduna SIR taw oi habidina te tawrakani adu tarsu mugina separate oina tongan be revision ama lakane ba sini next tawasi next ina Netanyahu submit pardon plea in corruption case to Israel president so Israel ki prime minister Benjamin Netanyahu se mana mogi president Israel ki president Isaac Herzog haina kawi masida pardon mangonda corruption ki allegation mayam ma hairiba mayam do adu pardon tawbiya pardon hai taraga de kone request tawbadini ai bunga piu haina aina aingon ai gi mathak tawiba trial do adu laptop bi adu aingon punishment piba do adu pibi ganu haina yamna real oiba condition ni hai tare request especially prime minister ki sumani request lak passe Israel da oina ahan bane ado kari kari no mangon accuse oirise ahan bada corruption case se mangon ahum thokna magi case magi mathak te lai ahan bada cheating fraud ki oina magi mathak te case laire ani subada sagi misusing official power magi power do misuse tawba hai tare bribe loramba and ahum subasina sagi bribe loramba hai tare mangon the allegation se atopa acho acho ba mi mayam amadagi jewelry kai kai mayam ama loba and adugi mathakta sagi political benefits ke damakta media owners mayam amada kano pini kana bapi gani engonda hoji aigi maramda apa apa ba mayam ama phong kholu haina magi business ki maramda haidi paisa mayam ama piramba adumba yaweba sise adugo magi mathakta conviction budi oidri ko hoji trial ni tawri se ma se allegation chi aduni ado ma se convicted oidri ma se adu makni haina adumaina oidri just adum convict oidri just trial se how oiri haibane ba aduduna trial se lepu haiba kai gi maram gi no Netanyahu na trial lepu hai tar hai se hai taragadi hojiki trial sina mabu district tawre haiba mana court sida hafta amada ahum la court chatpa mathau taiba aduduna country ama mana purak panina aina adum hanjana court lak pataragadi ai gi thabak se mayam ama national gi problem mayam ama solve tawba se ngamuk ai di ngam oi habi gi mo dumaina hairami aduga sigi case se political fighting gi ayambana case ne ado haidi adugumba ayamana oigale political fighting gi aduduna sil lawtho aduga trial se lawthoba matungda si country se ikoi pharakani aduna traga de koi country da hoji irang to se adum thokane haidi magi logic to adudune aduga risigi request am controversial oiba aduduna ni news tiare se masigi request da taigi Israel gi prime minister leje do magi opposition da laiba aduga civilian mabu yaningdaba mayam amana sumaina haisi kaigumba power da laiba mi amana magi mathakte allegation laiba matamda ngakpi wana haiba tar ngakpi gi betaragadi mase sagi law se sina sidagi hena power ne hena ikoi paisa power sine hena kane kalli haiba do adu utkrani aduduna ikoi democracy se weekend oirakani sise extraordinary request ne aduna sitting prime minister amana ta Israel history ta tawkhidri aduduna sise yamne dangerous oiba future gi leader sing da su kaino mama ullane yam dangerous oiba pon ama ullamane haidi aina tawning tawbe ay adu kona pardana adum ni baya habda opponent sing na hairam sigi political poni mangonda
political power. They accuse him as using political power to escape legal action. Magi political power do season matungda legal action dagi ngakpina ba haibani ado si yaninge na adumana hairameba. Sini ado mayamgi mot karino adum haibiro. Next in AIDS TB fight Tamil Nadu shows the way again. AIDS Tamil Nadu si AIDS haidi kaino HIV haidi kaino ahan bada yengam si AIDS acquired immune deficiency syndrome mase chronic yamna potential life threatening hek nabu naraba adum ayambana adum shira bane karamba virus na thokan bano human immunodeficiency virus immune dukki mati magi immune sondara damne ba adudun any anaba lakpa kan mangon adum attack tawgadaba HIV attack the body immune system sama attack tawi migi person se yamna vulnerable oheleba infections and disease adum atopa infection atopa disease lakma matam adum kan manga maroidam ne aduna HIV se kaiguma treat tawdaba taragadi AIDS on krani magi transmission kamaina mi amada HIV na hai taradi sexually transmission oy matai manao nupa narde nupi na it can also be spread by contact with infected blood aduga anaba mi amagi blood hai tare adudo kan aingonda adudo aingonda haide igi blood ka pungi bataragadi aduga injection punba drug chaba mayam ama needle share tawba adugumba daisu oigelle aduga magi treatment hojik leibra hai taragadi hojik ki effective treatment leite hoji mother dagi child so the minor pregnancy childbirth breastfeeding sida launai currently hoji effective cure leite once kanagumma ma HIV na ki bataragadi moi lifetime adum HIV nai but proper medical care gi matung in the HIV se control to wadi ngam age olhanda ba ngam ba people with HIV who get infected HIV treatment called antiretroviral therapy or ART masi se therapy ji taw dune aduga ma se long live haidi kamatam kuina budi punsi ba ngam healthy life and protect their partners so protect to ba ngam adubu kitang ikona section hawda ba taragadi age adum kumda ki dune ba ngasi se World AIDS Day ni December 1 se sida koina mid 1980 when acquired immunodeficiency syndrome caused by the human immunodeficiency virus was devastating a whole generation of young adults in southern and eastern African nations. So articles the high se siloina ma para le di am thengani aduna aidum samlapna hairam ke mid 1980 adai the HIV AIDS se Africa and India de am thuna rapidly sandorakeba sida adugi matam da koina cure mathokmam naina khida do no strong treatment ju leitaba adudana mi mayam se pangsida sinaba sinaraga HIV AIDS nara matung adu kamaina tawraga koina sisingak thokani haibadu su phajana khangdaba treatment khangdaba diagnose kamain tawgani adu mayam du su khangdaba aduduna atopa kane HIV se madi deficiency immune deficiency orakpanina atopa anaba mayam ju pangtong tong janba TB gumba diarrhea adu mayam ju tong salaba matung da su mi je siba haitare aduna mi asibagi masing se am hengaleba aduna early 1990s sida Indiana kana HIV se all over India da kogi yam sandorakpa yam thuna less than 1% khatani adult population da nari se adoi taraga su nari ba mayam sa ayam bana sikan le aduduna ke dore northern state ta HIV se drug users sing degi sando e haibagi paudu lere aduna aduke gino hai tar awareness leitabagi ne aduna government na sigi mathakta kamaina tawraga thabak se pangthokani haibido adumaina oireba adu India government na 1992 da sumaina national AIDS control project ama puthoe sigi project si plus World Bank ki support ka loina na World Bank ka loina na sigi se AIDS control to na puthoeba but Tamil Nadu na special oiba thabak ama tawi hai 1994 da Tamil Nadu na sumaina Tamil Nadu State AIDS Control Society hai na ama create tawiba sisine yam thuna khoi center dagi hena mana hena yam thuna registration society AIDS control to no bagi damak register tawba aduga fund moigi fund yam thuna adi center dagi fund se moida kaithara moina muk tawde tapidana aduna moina kalam Tamil Nadu gi moigi masagi fund jinaba aduga program se yam thuna implement tawe aduga independently sagi yam thun thabak tawdo duna government asungi slow government gi thabak to ngai de independently thabak tawdo aduna yam thuna
ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯦꯋꯦꯌꯔꯅꯦꯁ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯐꯥꯁ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯦꯋꯦꯌꯔꯅꯦꯁ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯄ꯭ꯔꯤꯚꯦꯟꯁꯟ ꯀꯦꯝꯄꯦꯟ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯇꯦꯁꯇꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯐ ꯁꯦꯛꯁ ꯏꯗꯨꯀꯦꯁꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯕ꯭ꯂꯗ ꯕꯦꯡꯛ ꯃꯣꯅꯤꯇꯔꯤꯡ ꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯇꯧꯋꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ HIV ꯒꯤ ꯔꯦꯠꯁꯦ ꯇꯥꯃꯤꯜ ꯅꯥꯗꯨꯗ ꯅꯦꯝꯊꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯦꯁꯇꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯂꯤꯡ ꯁꯦꯟꯇꯔꯁꯦ एवरीवेयर ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯇꯦꯁꯇꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯐꯝ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ एवरीवेयर ꯏꯆ ꯑꯦꯟड एवरीवेयर काउंसलिंग सेंटर ꯑꯩꯅ नाबा ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯕ꯭ꯂꯗ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯔꯤꯅꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁ꯭ꯇ꯭रिꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯍꯟꯕ अर्ली ट्रीटमेंट से सिजे कमायना तौरगा तौसी हाबदो अदु मयाम तानाबा अदुदुना तमिलनाडुगी HIV गी मोय केनोसे रेट से हंदरेबा अदुना 2000 स्वाइसिदा HIV प्रिवलेंस से 0.54% लेरमदु 2022 योरपा मतमदा तो 0.22 लार्जली अदुमाइना तमिलनाडु मॉडल सिना मरम ओरगा नेमधरेबा अदुदुना तमिलनाडुगी मॉडल से कनो सक्सेसफुल ओरमिना इंडिया की गवर्नमेंट तमिलनाडु मॉडल से एक्सेप्ट तौरे अदुगी मतुंगदा ऑल स्टेट खुदिमक सु माई मागी तोंगान तोंगान तमिलनाडु दगी मागी कनो से लौर आइडिया से लौर मतुंगदा मसा मसागी ऑन एड्स कंट्रोल दुमाइना सन कनो माई माई पुथोखरेबा सिनी अते लेते आर्टिकल से Next next Pakistan reject United Nations warning over its 27th amendment na Pakistan amadi kana gi matang dano Pakistan and United Nations gi High Commissioner for Human Rights Volker Turk hai tar mabaini se sigi marak taneba United Nations na Pakistan na hoji moigi 27 amendment एक है 27 amendment si tawba matamda Pakistan na United Nations na concern rise tawrpa si tawba se tawhom thokte hana adu Pakistan na reject pire noina haidu yaninde hana adu sigi 27 amendment ek se kaino hai target sida leire 27 amendment yam samna harba matamda mase constitution the past constitution se Pakistani constitution se kitang change tawbagi matang da neba parliament da already passed tawkre aduga sida overall hairese kage mana independent supreme court hai dare sige power likhalaktoini aduga kanogi supreme court ki power se reduce tawraktoini likhalaktoini ba aduga independence oiriba mayam se independence oheloidune ba aduga samna haibada military power se hingalakpa aduga judiciary power likhalakpa haibado adudune mayam adum sitagi paba yagani tang thenge ai loina ma explain tawbuji tawjaroige aduna opposition na hai se opposition politicians na hai se amendment se dead kneel for the supreme court ki dead kneel ni hai ba sisina independence to supreme court ki mang kragni the United Nations na kari hai si ki amendment se yam thuna pass taw khibani without proper haidi amendment supreme court na kai haidi constitution amendment taw gai tar di consultation lawyers singa judge singa civil society consultation darkar ta adu consultation sing do amta dauramde debate discussion ikogi India du taw jona debate discussion taw da bill pass taw budo adu duneba aduduna sisina military gi accountability du leiroi military singsa phajana kai hani mogi free pithok pa hai ta aduduna ne Pakistan na kari hairi United Nations concern do misplaced ni abide aikoina tawise human right ki matang na de basic freedom ni aduga rules of law ni human dignity ni haidi dumaina hairam me aikoise internal matters da United Nations na kemto wabi binda karta de hana dumaina hairam see so the yonko establishment of chief of defense force legal immunity for 5-star officers in se mogi legal immunity moina baniam aran batawraga so immunity phangabane bu moise federal constitution court military head foreign policy mayamama and next in aroiba articles na Bangladesh ex prime minister Hasina 2009 killing allegation commission so Bangladesh ki ex prime minister Hasina se 2009 da mana killing amaka order tawi hana dumaina hairakpa former Bangladesh prime minister Sheikh Hasina serious allegation ni ma ki matakta irrigation ni just proof ti tawba nate ko allegation khatani sigi report se kanana current government hoji interim government ni pale je interim government se na puthorakpane 2009 de exactly kari tawkhibano hai taragadi February 2009 sida
soldiers of Bangladesh ko Bangladesh ki kana rifle hai tare Bangladesh Rifles aduga border security force Bangladesh Rifles border security force ni start a violent revolt in Dhaka da violent revolt ama haukiba sigi mutiny hana so kawi sigi mutinies all over the country sandoki dana mi 74 the minus hat ki bani aduda 74 sida army officers su yawi aduga hazki hariba BDR se su yawi Bangladesh Rifles se su yawi border security force ai tare su yawi aduga amana civilian mayam ama su yawi ba sigi mutiny se entire country tawki aduna security crisis thoke ba example zai BDR se khani leraga border guard Bangladesh aina dumaina onthoki bani aduduna si mayam se hana bagi damakta commission na haise hasina na order tawbani haina haiba sigi allegation proof ti tawdri aduna former MP Fazal Nur Taposina ma se coordinator ni haina hai ado masina he allegedly helped to organize the killings to tawnabagi damakta mana help tawbani aduga he was considered close to Awami League ki close partner ni haina MP Fazal Nur se sina hairameba Fazal Nur Taposina sini aduga hauzik karigino hai tawa hausina se hoji Bangladesh ta kano laite ko India da 2024 mo massive student protest taw kibedo aduduna ma se mo Bangladesh tagi hoji lakpa kana ma je hat kidram death sentence to pigramina commissions na se hoji 16 year ye matung da karigidamakta investigate tawrino hai taragadi previous government mana palingai da masagi case ko maina puthokani na tra adumaina puthomda ba the new interim government se Muhammad Yunus sina hai aduduna country sima hojik leitramina country na aseng bado khangpham tho e kai marangi kamain taw khimno hai bado aduga public tagi losalibu mayam hojik loina haigani sineba allegation si amna di controversial oiba allegation ni maram di magi timing do yadi government simbaga tangai adusu interim government ni aduna se political revenge oiramba su ya hena ma'am ama hainai maramdi ida evidence so diam laita ba just report adum adumaina oibani hairiba asaigi magi maruptuna adumaina hairakre aduna oiramane di strong evidence to laite ba duna ne matang as the video solution jaragi sigumba cases mayam amsu laita banate da ko Fiji Turkey da adumaina kugi tawkiba mayam adusu sigi case mayam se puthoko tokpana mayam tawkibani ko magi country gi hek sarkar change tawkiba matungda matang as the video solution jaragi thagat chal